Orhiọn mwẹ. Ọmọ. Odọ vbe ye. Yeah, honey, everything is fine. Huh? The project all going fine. Yeah, you see now. Ya vbe na na ghe ẹkhu ne ọ rrọọ iran do fix ẹre na, so iran fix ẹre nian. Iran vbe with some plastering and everything is okay. Iran wa ya. Ẹwẹ mu wẹ gbe emwi ọkpa ẹre ọ na tama mwẹ ne a mu awẹ re. Sokpan, uwẹ vbene ọ ya jẹ mwẹ, u ma understand na. Kakabọ, I trust you. Yeah, mẹ a rhie winna wẹ na normally gba. Wẹ worry, wẹ rẹ fian film, mẹ a snap ẹ ni send wẹ pictures so that wẹ bẹghe ne iran o. Eh? Even ya sẹ gba vbe this pillar. Ya vbe cast the pillar, then the artwork. Okay, wa wẹ ne u snap ẹ, kakabọ. Wọn wa mu na wẹ vbene igho ya rrọọ, ra vbe mẹ te ya viọ more workers, u get the point na. So, ọ sẹ na, igho rre vbe ẹdẹ mẹ gbe na. You know, khian ke, you wa wẹ, like, wẹ na vbene igbo wẹ mi ukpo, wẹ zai, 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 wẹ gẹ, you understand na. Yeah, wa fi emwa yọ, since igho rrọọ, send igho gu mwẹ, ya delay the project, I know. Vbene igho ya rre, a lu ẹre, no need na vbe ya wẹ ke, na vbe ya si obọ. Trust me now. Ah. Trust you, Emma. Ọma. I wa la owa na, ne I zẹdẹ fi amẹ wọn, ne I zẹdẹ khuẹ. All right, all right, you know my sweetheart. All right. Okay, okay. Ah, wẹ sẹ. All right, love you. I'll get back to you later. Love you too. Bye. Wa snap ẹ, wa snap ẹ. Start working here, man, myself. Eje. Eje. Areva e. Ẹnọ. Agbe kan okpia. Eje woman. Ẹmwẹ na mwẹ wa dẹghe na, yọ ku wa sọmọ yẹn mẹ. Eje. Eye. So, ọna wa sẹ ne u feel level nẹ? Iya, ọkpẹ ne u gele kere ne u ye ma sẹ. Okpia mi, okpia mi. Ah, vbe imẹ rhie ma feel level gha nọ nian? Yes, I get feel level gha ye, but arufẹ ne a wẹ ya rẹ. Erriọ mọ ya wẹ mi. Ọbẹ a wẹ plastering, wa wẹ pillars ni ya. No be small thing. Emẹ ti mẹ, mẹ na wẹ gbọ e two flat yẹn ya bọ, mẹ vbe gedegbe nọ vbe nian. A wẹ gedegbe na, a wẹ a miẹn wẹ ba vbe road nọ gha ra, ọ ni ghi ma wẹ ọdọ ni. My brother. Ẹ wa winna wẹ. Uwa ya, uwa ya. Eye, eye, I vbe road lele nẹ. A viẹ vbe ya, eja. A viẹ vbe ya nọ yọ nẹ. Wa mudia nẹ. Ẹ deghẹ. A wa ru wẹ ne ban nian. Then a re paint la. Ọwọ ni ọ ma si nọ. Okhuo nọ. Ọmọ nọ hẹke na ye egbe kan nọ. Eke ne ọ rhirhi a ye vbe ẹvbo ebo otọ, Osa a fian gbe. Kevbe emwi ne ọ rhirhi rhie obọ yi, ọ khian gha duna nẹ. Ọmwa ne ọ rhirhi eke ka vbe oha wẹ ni, ọ wẹ ma miẹn eke yi ye eke kọ, wẹ ne ọ ye eke ke igadi ne ọ rrọọ a. Iyẹn ọnii sikẹ ọmwa oha wẹ ni. Otagbọ wẹ wọrẹ ọ kẹ wẹ bọ evba mi. Erriọ ma ya wẹ mi. Osanobua vbe bless wẹ, ke wẹ ero ni mẹ na vbe dian ni na vbe ni. Ẹhẹn, ọ ya progress. Ọ gbe ebo miẹn ọkọ. Isẹ, ẹ wẹ vbe na na ni. Isẹ. Eye. Ọba, u ya vbe gbe, u ya vbe gbe. Tiles nọ rọ hẹn wa. Ẹn. Yes. Eye. Ọ wa lọ show wa na. Yeah, no, no. Ọ cha igho a gha rrọọ, wa easy gbe. Even na ọ ye nene igho eri ya lo ẹ. So, bẹghe. Ya do ẹ, you tell no ma kẹkẹ. Tell no kẹkẹ a lo ẹ. So, na miẹn wẹ, you do kose. Imose nọ wẹ tiles. Ya tama nọ wa bu wẹ a dee. Ije. Ma fi quotation rẹ. Okpia hin. Ọ na vbe gun na kakabọ. Ọya, ọya. A wẹ iwinna na ne uwẹ wa winna ye ima ro nọ. Kẹkẹ na wọn yọn yọ. Ọnise wẹ vbe ayọn, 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 yẹ na ayọn wẹ ka wọn dede. Lare na wọn yọn yọ. Ya la wa. Ije. Okpia. Owẹ ne ke dee wẹ ne I ghi sẹ dia ghe ghẹ. Egbe wa wọ mwẹ ne ovbi mwẹ ya kpa rrie school, mẹ ọkpa vbe emọ rre owa. Egbe wọ mwẹ, ne vbe a dee ne I vbe de ọke egbe vbe dia, uwẹ vbe ne dia ye na nia. Air condition ọre dia, NEPA vbe rre ukpa, orhu edian, egbe wa ọkhọ wan, iran wa lovbiẹ, fa la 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 la, ẹmwẹ vbe dia ne I vbe do ẹvbo ẹre. I understand wẹ ọgba ẹre evba na your board. Okay. Vbe ne ọ rhie igho wẹ, vbe ọ rhie igho wẹ, ọ khian owa wẹ ẹ vbe na yo. Ah, wẹ tu wa vbe tota unu vbe gbe ẹse one week ma. It's allowed. Owa wẹ nọ, ẹ gbe. Ẹ ba baba ọkọ tó gba wa. Ẹ ti tota gbe one week, emwi ne I khian ghi vbo. Oh, ọ da, ọ ni gidi gidi wa. Imẹ ti mianmian. Ti mian. Ẹ, a fi mẹ rọ. Iya mwẹ, e dia vbe vbo? Iye, ọ wa vbe ye ẹse. Ọ vbe ye ẹse. Wa wo rẹ jẹ mwẹ. Ehe, ọkpa nọ mọ lahọ ẹvbo egbe iru emwi na tama wẹ na, emwi eva ya mwẹ rre. Ne ọkpa nọ rrọọ. Ya ye wẹ vbe ẹvbo igho. Ẹ nọ vbe kpọlọ gbe, emwi ta ẹre. Emwi rhọkpa ghi rrọọ mwẹ store. Ehia fẹfẹfẹ ne imẹ koko ẹre ne ovbi iyuẹ vbe rrie school. I ma vbe rre do gualọ ne ọ kpọlọ. De 20,000 kan nọ, u gualọ rhie mẹ, ne I vbe ya de emwi ba emwi kherhe ne ọ i kẹ. Ne ọ i wa rre evba ni nian, mẹ wa vbe khian kherhe I vbe rriọ, I gha khian kherhe I vbe rriọ. Ọ ya khian kpa vbe akhua ya khuẹ, ne u gualọ rhie mẹ, ọghe banbanna. Ama, vbene u tae na nia, wẹ ọghe banban. Te wẹ ọghe na wa vbe nọ. Ẹ o, mẹ i wẹ te do ọghe egbe. Ẹhẹn, rhunmwuda, avbe na gualọ nia, egbe igho ni, ẹ i gu imẹ vbe obọ nia, mẹ i mwẹ vbe owa. Ẹhẹn, wa khian kpa aro 5,000 bọ ghi vbe evba, 7,000, do vbe sẹ 8 or 10. I vbe gualọ rhie nuẹn. Ẹhẹn, since uwẹ ya ho akpa, ọ fian ma rọ ni ya vbe ba rally round. I vbe gualọ. Dẹghẹ ne igho na hẹ ya gu wẹ na, dẹghẹ ne uwẹ hẹ ya mwẹ igho 20,000 kẹkan. I ma nẹ igho ne ọ kpọlọ gbe. A, wa nẹ ne kherhe, wa nẹ ne ọ gua, 20,000. Iye 20,000 kpọlọ. 20,000. Ah, wẹ 20,000 ẹ kpọlọ. Ẹ, kene uwẹ ye. E salary emwa ni bun nọ vbe ke ya na winna 20,000 wẹ ghe. Eh? Ọ dede wẹ a wa rre owa rre ye, u vbe gua wẹ, ovbi mwẹ do tuẹ, o khian vbe kpoma vbe nẹ igho. Imọdọ a. Ah! Wẹ ọdafẹn mwẹ. Ọ ya vbe kie ẹki ni nuẹn. Wẹ ovbi mwẹ. Ye ẹki ne ọ ya vbe kie nuẹn, ne u miẹn na miẹn igho ne u vbe ya gba ghe nuẹn. E ye kie ẹki ni ne u ye kpokpo mwẹ ne u wa tama ọgua ni. I ma kpokpo ẹ, I ma kpokpo ẹ, wẹ ma vbene imẹ tae na. I wẹ ovbi iyuẹ rrie school, I rre ẹdẹrriọ owẹ vbe rrọọ, ẹre eko kekere ne imẹ na viọ nẹ, ne ọ ya mwẹ vbe a dee, I ghẹ rre. Emwi rhọkpa i rrọọ mwẹ sẹ, wẹ ne u rhie mẹ ne I wa rhie ba ẹre. Okhuo rẹrẹrẹrẹ na, egbe wa wọ mwẹ. Eyọ ni sẹ, ya gua wẹ gua nọ rhie mẹ. Ya vbe miẹn ọsẹ mẹ, ya vbe miẹn rhie mẹ. Ogba wo ke a vbe pay mwẹ salary rhie yọ. E ba wẹ guan nian, u wa mu ẹmwẹ ye owa, okhuo mwẹ na, ọ sọ ni mẹ, ọ sa fi ma yọ vba egbe. Emu ẹsọ wa nẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ ovbi mwẹ. Iya, urhukpa ru owa. NEPA. Ah, urhukpa ẹrọ nian, urhukpa ẹrọ. Ewe ne gate man mu ebe, ọ ya vbe tota ye ba, ọ ya vbe aro. Eka ni na do wa wẹ vbe ba ẹre. Idẹrẹ nẹ ne u do gu mwẹ ru ejẹ mwẹ, ne I vbe egbe. Ọ ya mu mwẹ rre ivu. Ẹ tọrọ ọghe mwẹ vbe otọ o. Ẹ dọ rre dia, ẹ dọ khua nọ khua wẹ dẹlẹ. Ọ vbe mwẹ. Ẹ o, wẹ sẹ o. Iyọn mwẹ. deghẹ eke. A miẹn vbe ẹghẹ ọkpa ni, a nọ wẹ igho nu, a miẹn igho rhie mẹ, hẹrọ, hẹrọ, hẹrọ. Ah, iye mẹ, ma understand wẹ. Okay, igho ni ya bọ owa ni mu nuẹn ra? Eh? A ye igho gu mẹ ni ya bọ owa, ni wa kere ni igho ni mu ye obọ. Igho ne u ya bọ owa de ne u mu mẹ, mẹ ma khama wẹ ne u mu igho ne u ya bọ owa mẹ. Igho ne u rhie igho mẹ ghe ọmwa mwẹ egbe mwẹ, emwi rhọkpa i rre owa. I mwẹ ga, I mwẹ yan, uwọnmwẹ rre owa, ovbi iye ọmwa mwẹ egbe, ọmwa mwẹ egbe mẹ. Ẹ i igho wẹ ya gbe mwẹ ne owa, a i rhie vbọ? Ha? A rhie vbọ? Eh? Okay, fine. A rhie vbọ? Vbe mẹ rre emwa na nia, a ma send igho gu mwẹ. Eh? Ọ ma wọn sa ya ladian ban, ya gualọ, ya miẹn ọ rhie mẹ, ne ọ ye vbe rhie mẹ vbọ. Ya gualọ 10,000, wo gualọ, ya rhie nuẹn. Eh? Igho ni ya bọ owa. Eh? Igho na tie ọ vbe argument sẹ mẹ, ya vbe ba rhie nuẹn. What is it? Igho mẹ, igho mẹ. Imọto ne uwẹ mu khian ne uwẹ ya winna ne efuẹ na, wẹ da yọ. U da yọ. Ọ ma rhie a ye. Mẹ rrie owa nẹ. I rrie owa, mẹ rrie owa nẹ. Uwẹ ne a rrie owa. I ya ye kuan. Igho ne ya bọ owa ni wa gha khian vbe do ni. Ovbi ẹre a rhie do khama ẹvbo wẹ, erriọ ya igho, ya koko iye mẹ. Ah! Understand igho na. Ya igho guẹ ba. Ye vbe wa ye bu vbe wa tie uwa do a va mọ, eni wa ye 10,000 naira, maybe 10,000 naira ni, ya wa ru. Ya ye 10,000 naira ni a ye nu, wẹ, ah, imu ma keke mẹ ne wa begbe project na, mẹ a company mẹ ru. Igho ni ghi mẹ, abi igho ni ya bọ wa kẹ girlfriend mẹ ni mu nẹ a. Emwi ne ọ khẹke vbe ne I ya. Ayin. Ayin wẹ emwi ne ọ ma khẹke. Ẹhẹn. Okay, wẹ hin wa tama mẹ wẹ, nene ọmwa ne ọ rhie igho ne uwẹ mu wẹ ya bọ owa hẹ yẹn na, ẹ wa rhie 200,000, uwa lu ya yọ. Eh? A vbe miẹn vbene ọ rhie 200,000 nọ, u vbe de viẹ 190 or 180. So, a gele kherhe vbe a gu wẹ. Vbene I jọ vbe do nọ wẹ na, u vbe rhie nẹ. Eh? Wu package. You dey dull, dey dull, dey dull, dey dull, dey dull. Oh, okay, o wẹ vbe support yi mẹ. Ẹ ti support ju ẹ. But ọmwa ne ọ mu egbe contract na ye otọ vberriọ. Ẹ te nọ miẹn igho ya dọlegbe yi nian. I ti support you, you know. Fine, fine, ọ de ne uwẹ ta na nian. Meaning, girlfriend vbe ghe igho rre, or vbe ghe 1 million ye gu mwẹ, then I lu 800 or 900, then I lu 100,000 fi ẹgbẹ or 200. That's all. I ma wẹ ne uwa vbe, but wa ye ya winna vbọ. Ẹ ya ha, I ma wẹ ne uwa, ẹ ne uwẹ fẹ, ma ke ne u lu ya nian. A girlfriend wo hu ni a ri, ẹ wẹ ni. So there is no point ni a ya gheghe wẹ ọ rhie igho rre, igho ne ọ rhie rre, I vbe fian ye eva. Dia khe ya o, ne ya rrie ọkhuẹ. Eh? Vbene ya ni mẹ sẹ, then I vbe do a gbe ebu ebu. Okay. Ẹ ti ju ẹ do nọ wẹ ẹvbo na nian, u ma miẹn rhie nẹ, but u mu egbe contract na, u wa ye ta wa ẹgẹdẹ. Ya rhie igho ye mwẹ. Ẹsẹ ukpọnkpa nọ, ẹ ni ye mwẹ ya ta. Wẹ wẹ ne imẹ winna mwẹ contract na, ne a rhie igho sẹ uwẹ, ne a rhie, for what na? No. Yọ yan ẹvbo a? A rẹn wẹ yọ yan ẹvbo. Ẹhẹn. Otọ obọ vbe ovbi ẹre, ọ sẹ ovbi ẹre na so ladian. Brother, ani sẹ, ni su wẹ. Ebi ọmwa wẹ, u la, vbene ọ rre ban na, vbene ọ nọ wẹ 10,000, vbene ọ nọ wẹ 10,000 na, u rhie 5,000 nẹ, do ma rhie igho. Awa o. Imagho na vbe miẹn ẹkẹ ne vbe ya dee. Te ọmwa vbe ọrẹ si ẹsin ọ dee. Egbe iwinna ne ọ wa mu ẹre gie ovbi ẹvbo ẹwa na, ma vbe ọkpa wa rhie obọ eta lọghọ ọkpa. Ẹre gie. Ne ọ wẹ ne ya bọ ude o. Ne ọ wẹ ne ya bọ ude o. Iye vbọ o? Ẹre gie wa bu ovbi ẹvbo ne ọ rhie igho mẹ. I ga ghi rre owa, I yan ghi rre owa, emwi rhọkpa rre owa, emwi ọwọnmwẹ. Ẹre gie rhie igho mẹ ya lu wan, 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 Ẹko. Ọ tama mwẹ na. Mẹ wẹ miẹn ovbi ọsunu ni sẹ egbe mwẹ nian, ọ ka rhie nuẹn dẹ. Ẹ gie gu iran mwẹ ẹvbo. Ọgua kpatẹ nian ne ọ vbiẹ ni. Ẹ mwẹ ẹvbo. Ọvbokhan ne ọ rre ẹvbo ebo, ne ọ rhie igho rre. Ne u vbe ghi miẹn ọmwa ne ọ kọn dẹ wa vbe igie. Vbe ọ gha họn wa, ọ vbe mwẹ nọ. Ọ gbe mwẹ a. Emwa ọnii iran gie, ọnii sẹ nian. Ọnii khian wo okhuo na vbe ovbi ọghe. Ọvbokhan iran wa mu igho rre. Igho rẹnrẹn ne girlfriend ẹre kun gie. Emwi hia fẹfẹfẹ, igho rẹnrẹn ni, ọ i gie wa lu ẹre ye owa. Ẹ vbe rhie lẹ vbọ. Ọ ma ti, vbene ọ zua, ọ ma ti vbe ya ke bank. Ne ọ rhie igho ye na. Ọ ma zua. Vberriọ ọ ma sẹ nẹ. Iye wa vbe abọ ghi ya. You swear. Ne irẹn bọkọ ọvbokhan, irẹn vbe yan nẹ, ọ na mu igho ye uhunmwu ẹbọ rrie la owa. Irẹn yan ẹn. Emwi ọvbokhan ọghẹ nọ. Ẹo, de te I ye rhie igho ni ya bọ ọghẹ, ko ya do ibọ ọghẹ, iran miẹn igho a rhie ne ọmwa. Wẹ bu ẹre nian, wẹ rhie igho ne ọmwa slippers. De I gie a miẹn. Vberriọ ni ẹ ma. Ẹ ma. Ẹ ma. Wẹ ghi rhie igho gie ne ọ ya bọ owa, mu uwa ya bọ ọghẹ, nọ ghi rhie igho rre, ghi bọkọ ẹre. I gu jọ vbe. Imẹ wa like vbene brother wa wẹ, ne ọ wa wẹ ẹse erriọ khẹke. Ẹ gie, yọ khian mu imẹ la hin ovbi ogue na rre, mẹ ta ẹre nẹ. Iyọ ni sẹ nian, ẹ? Irẹn ghẹ ẹmwata nọ, ẹmwata ọta nẹ, enu wa van nọ yi na. Emwa ya nọ, iran do a gie ọmwa. Ah, irẹn ghẹ ẹmwata ọta. Ẹmwata? La wọ do tama mwẹ gua rrie evba. Iye na like igho gbe. Ọ i wa ne brother, brother, brother ma rhie ne ya wa vẹ. Imi a vbe lele wẹ ne a rhie, iye ya rhie evba. Eya wa, ẹ na tie ẹdẹ kẹn, mẹ a rhọ ọkpa vbe odẹ. Da se la fi iran rre ne a do dẹ o. Ẹhẹn. Kọye. Agbekan. Kọye. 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 Iyọ vbe mwẹ, kọye. La ẹgui nọ, ọta ite wa mianmian, wa rhie biscuit mẹ, rhie bread mẹ, a wa mianmian mwẹ na gbe. Bẹgẹ. I ma yere mọ gi, na tie wẹ rre, iyọ vbe mwẹ. Ẹ, mudia ni ma ga. Mudia, gbogbo ta na gbe. Ye, a ma fi ma. Ọma. Kọye. Iyọ o, kọye. Eri ya je. Ọ wa yẹ sẹ ye. Ehe, la, ẹgui wo ni a, I tama wẹ na. A wẹ ovbi ọkhan wan, enọ wan ẹre wan. Ẹmwata nọ. Ẹmwẹ ọse wẹ ghẹ ovbi mwẹ, ẹ i ghi ne tama. Ọ vbene ọ wa gba sẹ nẹ, ẹtu, eya fuafua. Ẹne kherhe. Ọ ma sẹ ne ọ rhie okhuo ye owa. Ah, ẹ rhunmwuda ẹ tie wẹ rhunmwuda. Ọvbokhan okhuo ne ọ vbe rre ni, ne ọ vbe wẹ ne ọ mu igho ye ọhun, ẹ i sẹ mwẹ igho, igho guẹ. Ne ọ mu igho ye ọhun, ẹghẹ khian, irẹn wẹ okhuo, ẹ ọmọ la, ẹ la okpia. Ẹhẹn, mẹ mwẹ ẹre ne ọ bun, kpọ eva ẹkan, Osanobua ya werriẹ. Ẹghẹ ne ọ do ya biẹlẹ nian, mẹ sẹtin mu ọmọ ruẹ a sẹ, kọzi mwẹ wa gbo yi. Ẹyẹn gualọ, e do khian dede ghẹghẹghẹ. Ee, vbe mwẹ. Okay. Ee, la wo gun mwẹ de biscuit mwẹ ba. How much o? Ọwọ sisi ẹ. Ọ nọ. Ẹ nọ nọ. Wẹ sẹ. Do my dear. Thank you. Ẹhẹn, ẹ tie wẹ ba. Ne u la unu gu mwẹ guẹ guan. Sorry. Ẹghẹ khian. Mẹ tobọ imẹ vbe guẹ guan. Irẹn ọkpa ne imẹ yọn, ọ wẹ iran rhie, irẹn ma vbe irẹn rhie okhuo, irẹn mudia khẹ ọvbokhan ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹ na wẹ, a ma wẹ a rhie okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo, a ma wẹ a vbe rhie okhuo ne ọ rre Nigeria. Ufa na rhirhi miẹn okhuo rhie, wa ma do mudia khẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ni ọ kere, de 20 years ọ khian, ọ ghi gbe vbe odọ. Odọ irẹn dee. Wẹ nọ, wẹ wa hiọn ma vbe dian. Ijuẹ hiọn ma hiọn nọ, ijọ kpọ hian. Wẹ ya yi wọ ni mwẹ bere nene ẹvbo ebo vbe ye vbe odọ. Ẹ ọmọ na ire, ukpigbe gbalaka, ẹ ọ wa gba na. Ovbi mwẹ ya ro kan nene okhuo. Ọ gberra hello, hello, ne iran wa hello, ne iran wa rhunmwu phone, ne ogie wa dee, a hẹ wẹ egbe phone. Vbe ya wa wọ mẹ. Ah, ẹ mu vbe ya wan ma mẹ otọ rukú ye otọ. Ba vbe phone, e phone ya rọnmwẹ egbe a. Egbe wẹ mẹ, mẹ vbe zi, vbe iya, iya vbe gbe, iya vbe gu ẹguan. Ee, iya vbe gu ẹguan. Iye, ẹghẹ ne ẹdẹ wẹ te, mẹ so i do miẹn ọwin wo. Emwi hia ghan gbe. Ehe ghi rrọọ. Ẹni mẹ khian rhie evbare na mẹ ke kpa. Ẹhẹn, mudia nian. Ẹriọ ma wẹ, kọye. Agbekan. Kọye. La wa, la wa wọ ya wa. Ẹhẹn. De fridge nọ, wẹ de malt nọ ne u rhie mwẹ. Kọ. Ẹ o. Agbe. Wẹ na ma do tu mẹ vbe na, wẹ ma winna vbe site. Ah, iwinna, wẹ winna, vbe mẹ khẹ na ya winna. Ewa, iran lele iwinna fo vbe na. Understand? Iwinna ne iran do ma kpọnọ gbe. Iran wa flow otọ ni. Ọma. Next week, ọ wa di major work, a wa rre, a wa gele winna. Ebi ọmwa ya wẹ emwi. So, ede ni ya rhie ayọn rre. Ah, ede wẹ. Ede ya rhie ayọn rre. Ajọ ni. Wẹ ka la ka ayọn, wẹ aso wa vbe ogiegbe ọkhọ mwẹ, wẹ ya fi ọkhuẹ rre. Ọdo, wẹ malt bi a wọn o. Yo. Yan mi open na, ya kọn kie ẹre. Akọn ma na ya kie ẹre. Wa dẹ vbe ukpa. Ukpa rọ fridge mwẹ vbe rria. Ọma, wa kha vbe. Rhie emwi, rhie emwi, rhie emwi, rhie emwi. Rhie emwi, rhie emwi. Bẹghe ẹvbo nọ, original one na hin. Ọ wẹ wa kia yọ ma wẹ chief. Ọ wẹ ne u ghẹ wọn. Wẹ na ma miẹn ma bọ pump yẹ. Original one. Wọ́n ní wà á yà wẹ agolo wẹ sí. Báwo ghe? Wọ́n wẹ chief. Ẹni kere. Iju ẹvbo ba. Ọ wa fa, wa. Agbeke. Ọsẹ wẹ rre. Ya gbe rre, ya tu gbe ẹguan. Ya gbe rre. Afianma rrọọ. Kọ brother. Kọyọ. Kọyọ. Wa wọ sunu o. Ẹ? Ẹ? Owu wọ ni vbe dia, a vbe girlfriend wẹ nọ. Wẹ imẹ ma ne obọ like avbe ikhuo ni fọfọ avbe nian na. Ikhuo ni mẹ wa like avbe emwa ni si and I ma like okhuo nọ mwẹ egbe rẹn, you know. Si girls ẹ mu rẹn. Ẹ na. Ẹmwẹ ni tenant wa nọ. A, ọ do miẹn ọmwa vbe emwa. Ọse mwẹ ọ vbe do miẹn ne ọ rẹn te emwa. Oh. Okay, girl ni nọ rre owu uwa. Ọ do miẹn. Ọse nọ. Agbeka, the girl ni ma bad sha. She's a nice girl. She's a nice girl. She's a nice girl. Ọkpa ẹtọ gbe ladian na ni gbe bẹrẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Wẹ titi ẹ ladian nọ, na yo pa wẹ ne wa do gu wẹ guan ẹ. Wẹ a ru ne wẹ try ne wẹ ta na, wẹ i like ẹ nia. Wẹ vbe miẹn na, ẹ vbe miẹn sugar yọ, wẹ tuẹ fua, wẹ tuẹ, wẹ bọ. A o wa tuọ na fua rhunmwuda uhunmwu ọkpọ wẹ, wẹ bo dọ, wẹ i wọ ni yẹ. Wa ya vbe disturb mẹ vbe nene ẹmwẹ okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo na, wẹ erriọ, mẹ rre edian, okhuo rre ẹvbo ebo odọ ni te ne ọ sunu, ọ ma rrie odọ, erriọ ọ de 20 years ọ ya rre o, erriọ, vbene wẹ ya disturb mẹ, erriọ iye mẹ vbe ya disturb mẹ. Wa wẹ ne I vbe gualọ okhuo vbe edian nia. Ọ ni wa vbe bẹghe na nia. Ọ ma, since u vbe fi ekhọe werriẹ nẹ, afianma rre evba, ya gu wẹ gu ẹguan. Ọ mobọ do a tu wẹ, ugbẹn sẹ ovbi emwa sef. Ẹmwata. Ẹ na. Ẹdẹ ne ọ vbe yo, wẹ gi mẹ, ma wa ladian. A rhie jokers, ya enjoy. U like odọ ghe ma ọ ye ma yan. Ẹdẹ ne a pop champagne. Iye. Ya gu ẹguan, ya gu ẹguan. Afianma rrọọ. Wa invite me, ma ma ladian, ni vbe bẹghe si. Ugbẹsọ, ugbẹsọ, ọ gha guan, wa hu ni, wa hu ni, wa ni, but serious boy sef. Ugbẹsọ, ọ gha guan, ọ yọ mẹ wa rọ mi, but serious boy. Oyọ. Emwi rhọkpa. So bẹghe ọse mwẹ ne ban ne ọ gha rre emwa ban. Wẹ ghe wẹ ya rre ban, na te wa gu mwẹ guan, wẹ na werriegbe na wẹ ọse mwẹ rre emwa. Wẹ i wa khian, wa miẹn vbene ọse mwẹ ni ya ma ya wẹ. Ọ he wa khama mwẹ wẹ irẹn wa like wẹ. Dile. Yes. Wẹ emwi ne ọ sunu. I ma khama ẹn wẹ ọse mwẹ khin o. I wa khama ẹn na wẹ, tenant ne ọ rre emwa, ọse ọ khin. Iya, wẹ mu emwi ne ọ sẹ ta vberriọ. Emwi ne ọ sẹ na ta vberriọ, ẹ na hin wẹ, wẹ ne ọ sẹ. Yes, okhuo ne ọ rrie ẹvbo ebo ye, lele evba sẹ evba, wa miẹn owa ne ọ mu ye otọ ne ọ dọkhẹ ọvbokhan ne ọ rre ẹvbo ebo. But vbene ọse mẹ ni ye is a stingy person. Wa wa nọ igho, even sef vbene ọ vbe stingy ni, mẹ ma bother yọ ni, but ọ stingy ni ye family ọghẹe sef, ẹ rhie igho ne family ọghẹe, but ọ wa like okhuo. You understand? Ne wẹ iran wa miẹn uwẹ, since iran tobọ iran ta wẹ iran like wẹ, wẹ. I vbe gu, I vbe khama ẹsẹ vberriọ wẹ, ya gu wẹ guan. You understand? Wẹ wa sẹ evba, ẹvbo rre ọ gha mu ni igho nuẹn. Ọna wẹ ẹ rhie igho ne avbe ọtẹn mwẹ, ẹ rhie igho ne iye, ọ ma rhie igho mẹ. Ọ rhie nuẹn, iran tobọ iran wa ta wẹ iran like wẹ. Ọ rhie nuẹn. Wẹ a nọ, wẹ a kue nọ, 100,000 sef, ọ rhie 150 nọ, ọ rhie 300, 400. Ẹvbo ne u miẹn, a mu a pop igho nẹ. Do ya mẹ ghi wo na. Emwi ne ọ wa ru wẹ na hin wẹ, wẹ wẹ dibọ mẹ, vbene ọ sẹ mwẹ ni yọ mwẹ okhuo wẹ wẹ ebo. Ne ọ rrie, vbene uwẹ ye, irẹn wẹ te ọ rrie uwẹ, ọ ya wẹ. So, wẹ a si evba ban nian, ma wo, ẹ ya kue nẹ, ẹhẹn, wa lele play love. Ẹhẹn, a rhie obọ kan wẹ obọ, rhie obọ kan wẹ owẹ, ẹ da nẹ, but da o na kẹkẹ center, ẹ gi iran rhie obọ kan, ẹ, you understand? So, igho ne u ya miẹn igho, wa miẹn igho ni, a koko ẹe, ma ya ru marriage. Yes na, she always work in area. Give me five for that. Wow. Wa ya ru ẹse. Avbe erha vbe iye mwẹ, wa ya bu mwẹ ghe movie na. Wa la wo, wa subscribe. Wa ma bẹghe red, red nọ rre do wa nini. Ne a ye red gbẹnnẹ, wa ye obọ kan rẹn. Wa ye obọ kan rẹn. Ẹgogo nọ ko do sẹ ni, u click ẹre. Kẹrẹkẹrẹ ne I ya mu video yọ, wa receive a message. Thank you so much, guys, for watching. I really appreciate it. Subscribe to Obiolose World YouTube channel. Subscribe, subscribe, subscribe. I love you all. I promise not to disappoint you. Joining the family is the best thing you ever think of. I love you all so much. God bless you. God bless you all. I really appreciate. I really appreciate. I love you so much. Thank you for watching.